Та пиналъёс удмурт кылъя кружоке ветло. Сарапул ёросысь Сигаево школаын анай кылын тодматскон, сое дышетон кружокын мынэ. Нина Бихметова соосын куатетӥ арзэ ужа. Пиналъёсты вань удмурт ужрадъёсы валтэ. Тани али но анай кыллэн нуналыз улсын мунёос лэсьто. Конечно, пока кружок гинэ. Милям вераськись пиналъёсмы удмурт сямен проч ӧвӧл. Ӟучомемын пиналъёсмы, а удмурт пиналъёсмы проч ӧвӧл. Таос лыкто, мылкыд карисез вань-а? Мылкыдъя, тӥни таос тани чисто мынам кружоке ветло пиналъёс, прямо шумпотыса ветло. Перепеч но таос мынам пыжизы, до того шумпотыса лыкто. Ӟечбуресь, нылъёс! Ӟечбуресь, Наталья Васильевна! Ӟечбуресь, пиос! Ӟечбуресь, Наталья Васильевна! Туэ эшшо одӥг классын кружок ужаны кутскиз, дышетӥсь кема утчаны выризы. Мылкыд кариз Сарапулысь политехнический колледжысь экономика тодметэн дышетӥсь Наталья Батуева. Удмурт кылэз нуэмез ӧвӧл бере, пиналъёсын ӵош ачиз но дышетске шуыны луоз. Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл учебник бадӟым юрттӥсь. Мугор люкетъёс тани дышетыны кутским, соослы нош капчиенгес, пудо-животъёсыз тоже мылокыдо дышетӥзы, возьматъязы стихотворение. Ну, секытгес, конечно, произношениен, секытгес произношениен. Нылпиослэн мылкыдзы вань, кытын ке соосыз мед возьматозы, конкурсъёсы мед пыриськозы соос шуыса. Ӵапак али пиналъёс анай кыллэн нуналызлы дасясько, возьматон дасяло, кызьы перепечез пӧрано, сое школа ужрадын пуктозы. Мон вур. Мыным кулэ йӧлпыд. Мон йӧлпыд. Табере тӥледыз ваньдэс сурано. Мешодыемся, да, тесто делаем, ыльнянь лайиськом. Пичиен-пичиен, одӥг вамыш борды мукетыз. Озьы мынэ анай кылэз чылкак ӟуч школаын дышетон. Кутскем ужлэн пайдаез азьпалан одно шӧдӥськоз, шуо дышетӥсьёс. Пиналъёс вераськыны ӧз ке но кутске, валалозы анай кылзэс. Та ӧръя усто ужа «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн Сарапул ёросысь ёзэтэз. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.